Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai ba Buletin UKAS Iban 20 Julai 2021. Berita lemai tu dipunka enggau pengawa Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngulu Solat Sunat Aidil Adha di Masjid Jamek Petra Jaya di Kuching sehari tu tadi. Solat sunat nya dipejalai nitihka atur Operasyen Standard, SOP, nagang pengelekai Covid-19 lalu diuluka Imam Besar Masjid Negeri Datuk Mustapha Kamal Ahmad Fauzi. Bela datai maya tu iya nya Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Sekretari Negeri Sarawak Transformasyen Sosio-Ekonomi Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bala pemesai ke bukai. Nangkan ke nya pengerami ngintu Hari Raya Aidil Adha di Asajaya enda baka ngelama tu suba bepun ari Kaunsil Islam Sarawak, MIS, netapka pemutus enda ngemendarka ibadah korban ketegal nangika pengelekai Covid-19. Komiti Masjid An-Najah Pelilih Asajaya sehari tu tadi terit nentuka SOP dititihka nyengkaum natak penyampau sida ke datai. Sida ke datai bela ditentuka ngena sengkabung idung enggau mulut kelimpah atur SOP ke bukai. Agi beberita nyambut Aidil Adha alai raban pengarap Islam nadai bepenanggul ngaduka solat sunat sida tang taja pia nitihka SOP ditetapka perintah. Di Kuching, laman masjid dipeda enda richah baka maya pengerami nya diatur ngelama tu. Tiap iti masjid enggau surau mega nyendiaka kaunter alai meresa pengangat tubuh, hand sanitizer sereta ngerikod nama bagi sida ke datai kelimpah netapka semua mesti ngena sengkabung idung enggau mulut. Ngalih ngagai berita bukai, program Pantry Community sebagi ari pengawa ke tau bendar nyaup ngelempung tating penusah ke ditapi rayat ketegal pengelekai Covid 19. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti Orang Indu enggau Pemansang Nembiak Mit Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, pengawa nya udah nyengala mujur nyaup sida ke patut dibantu baik ke ba pekara belanja tauka barang pemakai. Udah ke ngulu program Pantry Community di Fale Kota Semerahan kemari, iya muji bendar pengawa palan dagang nya ngaduka program. Dalam siri pertama di mana 13 supermarket telah terlibat. Jadi seramai berapa bukan persen, 10% populasi Samarahan telah mendapat faedah daripada bantuan yang diberikan. Very, very good. Tahniah dan syabas. Nambah ke jaku iya, Datuk Seri Fatimah madah bantu ari perintah nengeri mega bisi disadung ngagai rayat ke patut dibantu tang nyangka bisi empai nerima bantu nya. Ku iya, ari saup gerempung ukai dikuasa perintah NGO, kompeni tauka opis kaunsil, pengawa meri bantu baka nya lempung agi dikereja lalu nentuka rayat nadai enda ampit diberi bantu maya pengelekai Covid-19 tu. Dulu ari nya, Datuk Seri Fatimah ngelai pengawa nyuaka bantu barang pemakai ngagai 20 iku penerima ba Fale, Kota Semerahan. Berita nangkan ke tu, perintah nengah Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM semampai chakah nyaga pengelikun rayat ari pengelekai Covid-19 ari ngaduka macham bengkah chara ngemujurka pengawa meri vaksin nyengkaum program meri vaksin mindah. Kaban Parlimen Igan Ahmad Johnie Zawawi madah pengawa meri vaksin ba nengeri tu mesti diaduka enggau lengkas dikena bejadika juluk ati nempa herd immunity manggai bulan Ogos tu. Berandau enggau UKAS maya ke ngabas palan meri vaksin PPV Outreach Nanga Semah Daro kemari, pekara nya ku iya patut diaduka dikena nyaga rayat lebih agi diatu bisi varian baru Covid-19 ditemu nyadi. Ini yang penting dilakukan oleh semua kita bagi memastikan bahawa objektif untuk mencapai imuniti kelompok ini dapat disegerakan dan akan mencapai imuniti kelompok sepenuhnya menjelang akhir bulan Ogos. Dan pusat pemberian vaksin yang diadakan di Nanga Semah ini adalah merupakan salah satu cara ataupun modus operandi kerajaan dan Kementerian Kesihatan bagi memastikan bahawa matlamat mencapai kelompok imunisasi sepenuh ini dapat dicapaikan mengikut program, mengikut matlamatnya. Dan kerana sekarang ini sebagaimana yang kita semua maklum bahawa varian baru COVID-19 ini seperti Delta, Beta, Eta dan sebagainya sudah berada di dalam komuniti. Dan varian baru ini sangat berbahaya di mana kadar mutasinya sangat cepat. Iya mega madah penumbuh PPV Nanga Semah endang dikena nyaup rayat di menua pesisir bela ampit betuchuk vaksin Covid-19. Dan. Pusat pemberian vaksin di bawah program outreach kebangsaan ini sebenarnya bertujuan untuk memberi kemudahan kepada penduduk-penduduk di sekitar Nanga Semah ini, di mana saya dimaklumkan ada 9 rumah panjang dan termasuk satu kampung Penasu. Dan ini secara langsung memberi kemudahan kepada mereka kerana dari segi masa, dari segi kosnya, ia amat memberi kebaikan kepada penduduk-penduduk di sekitar kawasan ini. Dan yang lebih penting lagi ialah bila adanya kemudahan pemberian vaksin seperti ini, ianya memberi motivasi ataupun kemudahan kepada mereka yang rasa ragu-ragu, yang rasa was-was untuk menerima vaksin ini. Maya nya 382 iku peranak menua nya datai betuchuk vaksin ke diatur ba Dewan Serbaguna Nanga Semah ngau Klinik Pengerai Nanga Semah. Ba program nya mega Ahmad Johnny bisi nyuaka cek projek mit menua pesisir MRP RM50,000 ngagai Komiti Penyangga Penusah Pelilih Daro ngau RM5,000 ngagai Komiti Panel Klinik Pengerai Nanga Semah. Ba program bukai, Ahmad Johnny madah ke bisi 3,000 kambut bantu barang pemakai ari pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih berengkah disadung ngagai mensia mayuh ba sitak Dun Daro ngau Jemoreng. Ku iya, dua iti dun nya bela nerima 1,500 kambut bantu barang pemakai. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk menerangkan tentang bantuan bakul makanan di bawah pakej pemulih yang dilancarkan baru-baru ini oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri melalui semua ahli parlimen yang berjumlah jumlah bakul makanan ini, pakej ini ialah 300,000 untuk setiap parlimen. Dan untuk kawasan Parlimen Igan, suka saya nyatakan bahawa saya telah menyediakan sebanyak 3,000 bakul makanan. Ya. Jadi sebab Parlimen Igan ini ada dua Dewan Undangan Negeri, iaitu Dewan Undangan Negeri N43 Daro dan Dewan Undangan Negeri N44 Jemoreng. Jadi setelah berbincang dengan pegawai daerah di dua-dua kawasan ini dan juga dengan ketua-ketua masyarakat di kedua-dua dun ini, maka saya telah mengambil keputusan untuk mengagihkan 1,500 bakul makanan untuk Dewan Undangan Negeri N43 Daro dan 1,500 bakul makanan untuk N44 Jemoreng. Iya madah Palan Servis Parlimen Igan lalu disawap Upis Pelilih Menua dekat ngemujur ke bantunya disadung enggau lengkas. Berita di Bintangor. Penusah Jalai Besar ngelawak rumah Janggu ngau rumah Takang Sungai Belapong Bintangor kesuah ampuh air diputar ngau projek Jalan Perhubungan Desa JPD tahun 2021. Projek memanah ke jalai 400 meter pemanjainya digagak ngau ungkus RM413,200. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing madah sebedau tu megak sidak endang bisik ngadu ke jalainya tang empai mujur diputar lebih lagi maya musim pasang raya. Saya sangat gembira kerana jalan utama ke Rumah Janggu dan Rumah Takan sudah di menaik taraf oleh TID bahagian Sarikei. Berapa kali kita sudah cuba mengatasi masalah banjir di jalan utama ini, tapi kali ini dengan bantuan dari TID, saya harap kerja menaik taraf akan tahan lama. Ia berjaku menyenyak ngagai ukas maya pengawak nyuak ketabak projeknya kemari. Enggaunya Datuk Ding ngarap ke penembuk projek dekat ngelantang kagi peranak dua buah rumah panjainya berjadi ke pengawak besari-sari sidak. Berita diteruskan di Song alai 9,595 ikut mensia mayuh pelilihnya udah bertucuk vaksin bak PPV Klinik Pengerai Song. Penyampaunya yang kaum 1,249 ikut sidak ke bertucuk dos keterubah, lalu 8,346 ikut agi mujur bertucuk dos kedua. Sekretari Perintah Besar Sarawak Dato' Amir Omar Maya ke Nemuai madah kediri perasai lantang ati mendak pemujur pengawak ke diatur PPV-nya. Ia megak bisik mendiang ke penerang berkawal ngau penyampau rakyat di sitak kapit ngau pelilih Song ke udah bertucuk vaksin. Di padah kemegak raban PPV mindah dia tu agi berjalai pengawak meri vaksin ngagai peranak rumah panjai di Ulu Sungai Katibas. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Viviana enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Dikena ngujungka buletin lemai tu ngagai semua peranak Sarawak enda ngira dini endur kita, anang enda ingat sampal meda pengerami ngintu Hari Sarawak kena 22 Julai 2021 ke ditabur terus nengah Facebook enggau YouTube Ukas Channel enggau TVS ba channel 122 belabuh pukul 8.15 malam. Sebedau nyurut kediri, aku ngarika Unit Komunikasi Awam Sarawak meri Selamat Hari Raya Aidil Adha ngagai semua raban Islam.